أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. واستعينوا، اطلبوا المعونة على أموركم، шайн белхаш тӀехь гӀо лаха шайна, بالصبر، собар дарца, الحبس للنفس، дегӀ сацадарца, على ما تكره، ца дезаш долчу хӀуманна тӀехь, والصلاة، ламазца, ламаз дарца. أفردها بالذكر، хьахош, муфрад далийна иза, салат аьлла. تعظيما لشأنها، оцу ламаз болх боккха болуш. Ламаз цхьаъ ма дац дан дезаш дерг. واستعينوا بالصبر والصلوات، ламазаш санна. Яъни ламазаш дуккха ма ду. Цхьа ламаз дичахь волуш ма вац шен дахарехь. Иза муфрад далийна кхузахь. АллахӀ Дала. استعينوا بالصلاة، масалан. بالصبر والصلاة. Муфрад дала дара تعظيما لشأنها. Ша къастийна далийна долу хӀума. Оригинале долу цхьа хӀума. Деза ма дуй дуккхалла. تعظيما لشأنها. Цуьнан болх боккха беш ламазан. Доккха хӀума долу дела. Ша цхьаъ далийна. ХӀунда? Оцу къамелехь цхьа ламаз ша муфрадан далийчи, وأقيموا الصلاة، ламаз хӀоттаде, цхьаъ дала дара, цуьнан шаън, болх боккха хилар, Далла гергахь доккха хӀума хилар ду иза ламаз. Цуьнан болх, تعظيما لشأنها، цуьнан болх боккха хиларна далийна ду. وفي الحديث، ма деана, كان صلى الله عليه وسلم، пайхамар вара, إذا حزبه أمر بادر إلى الصلاة. Цхьана балхо ша гӀайгӀане вичахь, ламазе сихлора иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха хӀума, шегахь цхьа хӀума бӀаьрзвелла хьаьвсичи, цхьа хӀума сингаттам беача, ламаз дан дӀахӀоттара иза. صلى الله عليه وسلم. واستعينوا بالصبر والصلاة. Аша гӀо лаха собарций, ламазций, боху Дала. ХӀокху бану Исраилашна делахь вайга ду иза. Вайга дакъа ду цигахь. ХӀунда, صلى الله عليه وسلم, элчано вай диний де. Муьлхха хӀумано ша гӀайгӀане вича, сингаттаме вича, цхьа бала шега беача, тахана вай, шен цхьа сингаттам беача, вай боху хӀун ду сан? Вайн девзаш долу хьал ду вай дуьйцу. Стаг цхьа сингаттам беача, эшаршка ладогӀа гӀур ву, масала, я цхьана къамел дан гӀур ву, я цхьа хьашт доцург дина, хан яй воьду эр ду цо, я кхин хӀума дийр ду цо шен сагатлахь. Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатца вай даьхкичи, я АллахӀ, уггар хьалха Къуръан чу омра дарца санна, استعينوا بالصبر والصلاة, собарций, ламазций лаха гӀо. Иза сабар дуьйцур дуй? Хало йолчу меттехь вай. Хало ма ю царна цигахь тӀееанарг хӀинца. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъо веза церан, нах оьгӀур бу царна, кхин хир ду. Имтихьан дӀайолалур ю цуьнан. Шех и ца йолалийта кхоьруш Ӏаш ву иза Дала. فارهبوني, соьх кхера, нахах ма кхера. فاتقوني, соьх кхера, нах Ӏадбита бохуш. Эццахь цаьрга кхайкха а кхайкхина, Дала боху: واستعينوا بالصبر والصلاة. Ламазций, собаре хиларца гӀо лаха шайна Делера. Собаре хилар хӀун ду? Тахьаммул. Дала зуьйр ма ву и, тӀетосур ду хьуна хӀума. ДӀахьо хьайн мохь. Хьан эцций ахь, гийллиний ахь рюкзак. ДӀахьо иза цхьа жимма. واستعينوا بالصبر والصلاة. Ламаз санна. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا حزبه شيء. Иза цхьана хӀумано иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀайгӀане вича, я цхьана хӀумано иза дӀалаьцча, я цхьана амрано цуьнга сингаттам кхаьчча, بادر إلى الصلاة, ламаз дан сихлора иза. Яъни фарзаш ца деш ма вацара. Яъни суннат ду цо дӀахӀуттий. Иза вайна муьлхха вайга хало еача, сингаттам беача, дӀахӀоьттина ламаз дар, суннат ламаз дар. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Дала боху дела, шуна хаийла Дела хьахорца дегнаш синтеме хуьлу. أفضل الذكر, уггар доккха зикр ма ду ламаз. Уггар дукха Дела хьахор, Далла дуьхьал верзар, Далла тӀеверзар, Далла дуьхьал хӀоттар, Далла Ӏибадат дарш. أفضل الأعمال الصلاة على وقتها. Шен хенахь дина фарз ламаз уггар деза ду. Иза أفضل الأعمال, и хилча массо а Ӏамалал доккхуниг шен хенахь дина ламаз хилча, шен хен чохь доцуш долу дина ламаз дац цунна генахь лаьтташ. Дезачу Ӏамал хилча. واستعينوا بالصبر والصلاة. Собарций, ламазций гӀо лаха шайна. Иза кхузахь цхьаболчара олу собар лаха шайна, ма боху Дала: استعينوا بالصبر والصلاة. Ламаз, собар. Иза ламаз санна собар лаха дезаш, собар лахар балан тӀехь ду, бала беха мегаш дуй ахь шена? Я мутлакъан стаг собар ло ахь суна. Стага ша шен бала бехар дан дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стага шен бала ло ахь аьлча: «Салуллахал Ӏафва вал Ӏафия. Салуллахал Ӏафия». Деле хьо маьрша витар деха ма деха. Карахат ду иза. Ашаддал караха. ЧӀогӀа карахат ду иза. Мегаш дац иза. Ша шен бала бехар стага. Мегаш дац иза аслан ша. Адабул Муфрад чохь Бухарис далийна и хьадис. Цхьа стаг вара: «Я АллахӀ, собар ло ахь, я АллахӀ, собар ло ахь», – бохуш, доӀанаш деш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, элира цуьнга: «Хьо хьайн бала боьхуш ву хьуна». Яъни хилла хӀума доцуш, собар тен луш ду, бален балуш ма дац. Хьайн цхьа хӀума кхаьчна а волуш, ахь собар ло аьлча ма, «ИстаӀину бис-сабри вас-салах». Дала тӀе ма хьехний, собарций, ламазций. Хьайн цхьа бала кхаьчча, хало кхаьчча, эццахь собаре хила боху Дала, тӀехьехна вай. Кхаьчна хӀума доцуш, хилла хӀума доцуш, собар ло ахь, собар ло ахь бохуш, иза шега кхаьчна цхьа а гӀайгӀа, сингаттам боцуш, собар доьхуш. Цуьнга Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀехь волуш, хьо хьайн бала боьхуш ву. «Салуллахал Ӏафия». Деле хьайн аьтто беха. Бала ма беха хьайна. Цундела вай бала беха бохург дац хӀара, шега муьлхха хӀума стаго кхаьчча, «ВастаӀину бис-сабри вас-салах». Собарций, ламазций лахалаш Деле гӀо. Вайга дукхунгахь дакъа. Иза цхьа къонах, цхьа стаг вевзина суна, цхьа ши шо хьалха хир ду, масалан, тамашийна дара цу стеган дийцар. Жима стаг, сол жима а хир волуш, я сан хенара хир волуш стаг ву иза. И могуш волуш дагавогӀу суна. Яъни ши шина кога тӀехь лелаш, машен цо лелош дагадогӀу суна, нагӀост. АллахӀ Дала маршалла дойла, къинхетам бойла цунах. Тахана коляски чохь ву и стаг. Юха лелаш яц. ЦӀонгел лахехь, верриге юха, ахь тӀе урс диччи хаалуш йолуш ву иза. Яъни лахе сецна цо. Цхьа дийнахь, цхьа ши шо хьалха ду иза. Цунна и хӀума хилле вевзаш вара суна, иштта могуш воцуш волуш. Цига веанчу хенахь, цхьа шо хьалха хир ду иза, масала, дан генара хан яц. КӀант суна гинчу хенахь, тхан цхьа къамел хилла Ӏаш, масала, хӀокхунна юкъа догӀу иза. Цу кӀанта дийци, валлахӀи, ша цхьа хӀума дийцар дара хьуна. Дийца. Шена цхьана дийнахь маьждиг чохь имамо хьехам беш хезира. ВакъиӀийян хӀинца хилла хӀума ду иза, ши-кхо шо хьалха. ХӀинца волуш ву и кӀант. АллахӀ маршалла дойла цунна, вайн массарна. Дала вочух лардойла вай. Хьехам беш хезира шен собарах лаьцна, оцу собар мелах лаьцна, ялсаманах лаьцна. Оцу хьехамо шовкъе а вина ша, АллахӀ Деле цу маьждиг чохь дехнера ша. Яъни оцу маьждиг чохь ша хьалан хьехаме ладугӀуш, АллахӀе ши куьг айбина дехнера ша. Яъни, لعله ساعة الإجابة. Дала жоп луш сахьт хилар ду иза. Цу маьждиг чохь шена бала бехнера ша цо. Я АллахӀ, хьо дуьненна уггар хала бала лохьа шена, نسأل الله العفو والعافية. Оцу баланца ша цунна собаре хила ялсамане ваха аьлла. И доӀа дира ша шолгӀачу дийнахь. Шен машенахь воьдуш волуш постехь герзаш тоьхна, шен уллерниг веваш, шена букъах тоьхна позвоночник кагйина шен. ХӀетахь оцу шолгӀачу дийнахь дуьйна дӀа. Оцу коляски чуьра хьалаваьлла вац ша, цхьа шо, ах шо, ши шо хан ю ша чӀогӀа волу. Амма тахана, валлахӀи, хӀара хьал сайгахь хӀара хир дуй суна дагадеанехьара, дехна хир ма дацара ша. Ма хала ду шен. Делахь, алхьамдулиллахӀ, собаре ву ша. И хӀинца деха мега шена собар. Яъни, жима стаг ву, могуш ву, дан хӀума дац цунна, хан дӀайоьдуш ю, зуда яло зуда йогӀур ма яц, юха лелаш вац иза хӀума. ТӀаккха шен чурчарна хала ду цунна и лело, доккха онда стаг ву иза. Нанна, вешина, кхечарна къамел ве хала хир дуй хаьа цунна. Шен зама чекхъяллалц иштта ваха везаш ву иза. И шен гондахьа долуш долу хьал ша висар, халкъ юккъехь ша висарал цхьа хьалхо я яц стагана. Цхьа а воцчохь чу воьллина висча ша дара стаг. Гондахьа дуккха адам долуш ша висар уггар халаниг ду стагана. Иштта ша цхьалха висча боху цо, хӀинца мега шена собар де. Яъни кхоьру ша и шен кхачадарна. Ма чӀогӀа хала ду шена, ницкъ бу шена хуьлуш. СубхьаналлахӀ, نسأل الله العفو والعافية. Деле даим деха деза: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен уммат иштта Ӏамийна. Ӏуьйранна хьо самаваьлча, сарахь хьо охьавижале, Ӏуьйранна суьйранна азкараш юкъахь ма дуй. Элчано олуш хилла, вай ала деза иза. نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Дуьненахь, эхартахь баланех, сингаттамех хьалхадайтахьа тхо, я АллахӀ. نسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. Иштта Ӏамийна кхо элчано иза. Сан даьхнех, сан доьзалх, соьх, сан даьхненах къинхетам бе ахь, тхо кӀелхьардаха ахь, тхо цамгаршах, вочух. Амма Делан кхел лелла, ахь ехна а йоцуш, Делан къадарца, къадаъца еана хьайна цамгар я кхидерг хьоьга кхаьччи, واستعينوا بالصبر والصلاة. Собарций, ламазций, собарций, ламазций весет дина Дала. واستعينوا, Деле лаха шайна. الصبر والصلاة، بالصبر والصلاة, ламазций, собаре хиларций ял лаха шайна. ХӀокхахь цаьрга хало кхаьччу хенахь, бану Исраил шинца иман дилличхьана бевлла бара уьш, делахь нах шайца оьгӀур бу аьлла кхерабеллера. Эцу халонна а боху Дала: واستعينوا بالصبر والصلاة. Ламазций, собарций. اطلبوا المعونة على أموركم, шайн белхаш тӀехь гӀо лаха шайна, بالصبر, собар дарца, الحبس للنفس ما تكره, ца дезаш долу хӀуманца дегӀ духатохарца а собар дар. Яъни, кхузахь долу собар, цхьаболчара боху, и хӀун дара? И дуьне лахарехь, ахча даккхарехь сутара ма бара уьш, оцу сутараллах духу а кхетий, иза ма ду собар. Масала, соблазн, цхьа фитна, цхьа зудчуьнца зина дан, я кхидолу вон хӀума дан, я нехан хӀума лачкъо, я цхьана стагана тӀехвала, я хьайн зудчуьнга вон дерг ала, хьо оьгӀазваханча хьуна хӀума вон долуш долу ойла, джабариян тӀехвала ницкъ оцу хьуна дагадеъчи, цигахь ма оьшу собар. Вон долчу хӀуманах вухакхайта, хьайн дезаш долчу хӀуманах вухакхета, цунна ма деза и собар. Эццахь иштта далийна хӀара царна боху. المعونة лаха еза аша Делера собарцанний, الحبس للنفس ما تكره، على ما تكره. Я шайна ца дезаш долу хӀума тӀекхетарца, я шайна дезаш долу хӀума лохучу хенахь, хьарам дуй хиъча, цунах юхадовларца. Иза ма ду собар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, وقيل, аьлла, الخطاب لليهود, шуьга ю хӀара, хӀинца хӀокхахь массаьрга Ӏам долуш санна далийна СуютӀичо боху, قيل, аьлла, الخطاب لليهود, жуьгташ ду кхузахь, لما عاقهم عن الإيمان, ийман дилларх уьш бух тоьхначу хенахь, الشره, сутаралло. Ӏебаш нах ма баций жуьгтий? Шайн цхьа а баро сутаралло уьш бух тоьхначу хенахь, сутаралло бух тохар хӀун ду? Цара иман диллинехь, церан карара ахчанаш дӀадевр ду, царна тӀаьхьахӀиттина нах дӀабевр бу, девнаш девр ду, меттигаш галевр ю, связаш галевр ю, иза церан бизнес юхуш лаьтта. АхӀа. Цуьнан ваха лаьа хьо дуьненах тасаве. Оцу динах и иман дилларх бух тоьхнарш, الشره дара боху. Яъни шарх хӀун ю? Сутаралла ю иза. Ца Ӏабар ду. Эцу дуьненах ца Ӏабаро бух тоьхначу хенахь аьлла ду хӀара, وحب الرياسة, коьртехь хилар, хьукм, власть езар, куьйгалла, урхалла дезарна, ца диллора цаьрга иман. فأمروا بالصبر, тӀаккха собар динера цаьрга, шайн дегӀмаш сацадарца оцу дуьненан хӀуманах. وهو الصوم, малх ду аьлла, и собар цигахь дерг, لأنه يكسر الشهوة, цо дегӀан лаам эшабо дера, марханаш кхаба аьллера бохург ду аьлла цхьаболчара. والصلاة, ламаз царна аьлла, ламаз хӀунда ду? لأنها تورث الخشوع, Делах кхерар асар еш ду и ламаз, وتنفي الكبر, куралла дӀа а йоккху ламазо, сужуде вахьа массо а. Далла хьалха вахьтахь хьо, АллахӀаца долуш долу хьан гергарлой, адамашна юкъахь дерг, субхьаналлахӀ, ма тамашийна ду иза. Ахь мел дийхи, ахь мел дийхи, адам хьох хера долу, ахь стаге хӀума мел йийхи, хьан даи валахь, хьо шех хьаваьккхина волу, лаахь ца лаахь хьо везаш волу, ахь вониг мел дий, хьо дукха везаш волу хьан да ву-кх иза. И да цхьаьна ахь дукха хьан мел йийхи кӀордо волу цунна. Адам амал иштта ю, шегара АллахӀ воцчуьнгара стаго хӀума мел йийхи нах цунах хера бовлу, амма АллахӀ ахь шега дукха мел дийхи хьо шена герга вуьйцу, субхьана. АллахӀ цхьаъ воцург, ахь нахера хӀума еха хьо мел волавелла, нах хера бовлу, амма ахь дукха мел дийхи, АллахӀ далар дукха долуш волу шена герга вуьйцу. Субхьана. АллахӀ Дела воцчунна хьо кхечарна хьеста мел вели, стаг мах сийсаз бовлу, хьо АллахӀна хьалха сийсаз мел вели, охьа мел ваха, сужуд мел дий, АллахӀ хьо шен кхидолу халкъаш тӀехь хьалавоккху. Тамашийна бу АллахӀ белхаш. Ахь сийсаз хьашавелла, гӀелвелла, кхоьруш, Делах хьо чӀогӀа мел кхийри, хьан майралла Дала сов йоккху. Хьо нахах чӀогӀа мел кхийри, стеган осалалла йогӀу. Майралла дӀайолу цу стеган. Нахах кхера мел волавели, стеган цамгарш дӀаюьйлало, ХӀунда аьлча кхерамо, цхьана хӀуманах кхераро, даимна цхьана хӀуманах ларлуш, массо а хӀуманах кхоьруш леларо дегнаш чохь цамгар йо. Физически агӀо, йовзуш йолу мадди, массо а агӀо цамгар йо оцу стагана кхераро. Амма АллахӀах кхоьруш волу стаг цхьана а хӀуманах ца кхоьруш ву Дала, дог маьрша до цунна, цамгарш къинойх цӀанво и Дала. АллахӀ воцчух хьо кхера волавелла, цамгарш дӀалоцу хьан дог. АллахӀ воцчуьнга ахь ехча кхин йолу хӀума хера йолу хьуна, ахь мел дукха дийхий, хазахеташ верг АллахӀ ву. АллахӀ воцург шега ехча, кхин верг къаьхкаш ма ву стагах. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабаш иштта Ӏамош ма хилла. Шу нахе хӀума ма ехалаш, Абу Зарра шега элира ма боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Цхьаьнгге хӀума ма ехалахь, я Абу Зарр! Я Аба Зарр! Хьо къанвелла, хьайн говра тӀехь хьо дӀавоьдучу хенахь, хьайн буйнара шед охьайожахь, масане вужур воккха стаг шен буйнара. Дуккха а тарлуш хӀума ма дуй дийнахь цкъа шозза а хила. Хьо говрехь дӀавоьдучу хенахь хьайн буйнахь йолу шед охьайожахь, тӀехволчунна хьакховдийхьа и шед алий, оццул ма дехалахь цхьана стаге хӀума. Оццул декхар ма гӀолахь, хӀунда аьлча ахь йина йолуш йолу услуга къажа везаш ву хьо. Но тӀехволуш волу, дӀавоьдуш волу стагера Ӏаса, ас яхьа яхьана, сан карара охьайоьжчи, ас боху хьайнех, хьакховдийхьа и Ӏаса. ХӀа? Дела реза хила хьуна, айлехь ца Ӏовса. Кхана и мосго вогӀуш вуьйхьа хьалде, цунна юха-юха къежа веза, дӀадеккха ца волуш цо. Къажар-м суннат ду хьуна, хьайн бусалба вежарш, цаьрца дика хилар ду, хьайга далуш долу гӀо дан дезаш ву. И шед охьавоьжча, вайн тӀехь духьа а эцна, вац ца вусуьйтуш, воккхачу дӀакховдийра. Амма делахь кхана еш йолу тарбият ду и Элчано, нахе уьш хьашт ца хилар. Шен хӀума ша чекхдаккхар стаг ву. Шен хӀуманна ша дӀадахьар. Иза хьайн карара Ӏаса охьайоьжчи, оццул декхар ма гӀолахь бохург ду. АллахӀан цхьаьна хьо хьаста мел вели, хьо хьаста чӀогӀа мел вели Далла, нахана юкъахь тоьлла ву Дала. Адамашна хьалха Далла чӀогӀа хьасталуш волу стаг, Делах чӀогӀа кхоьруш волу стаг, шуна гиний нахана юкъахь и кхоьруш цхьаннех? ХӀокху дуьнен тӀехь кхоьруш ма ца хуьлу. Масалан, Дала и ларра а во, амма нахана хьесталуш верг. Адамаш хестош, нах хестош, хьесталуш царна лелаш волу стаг, хӀокху дуьненан уггар сийсаза стаг хуьлу, пайда боцуш хуьлу иза. Нах дукха мел хестий, пайда боцуш волу иза, АллахӀ дукха мел хествий, АллахӀ хьалавайна иза. Тамашийна бу АллахӀан белхаш. Шега дукха ахь мел дийхи, АллахӀ Дала хьуна цхьацца хӀуманаш тӀе Ӏиттадолуьйту боху шега дехийтархьама хьо вицвелча. Ахь дехаза хан яьлча, оццул къинхетаме ву АллахӀ шега хьоьга дехийтархьама. Оццул самукъа долуш ву АллахӀ, хазахеташ ву. Хазахеташ ву АллахӀ шен лайно шега дехчи, цуьнан тоба къобалдеш ву иза. Иза адамаш ахь шайга ехчи, хир болуш бу. АллахӀ ахь шега дехчи, шена герга вуьгуш ду. Адамаш хьо шайна хьеставелча, сийсаза волуш ву, АллахӀна хьо хьаста мел вели, хьо сийлахь хуьлуш ву. СубхьанахӀу, субхьанахӀу. Цуьнах Дала ламазо, لأنها تورث الخشوع, Делах кхерар асар йо оцу ламазо, وتنفي الكبر, куралла охьатаӀайо цо. وإنها، أي الصلاة, и ламаз дар, لكبيرة، أي ثقيلة, деза ду хьуна, яъни хала хуьлуш ду боху. И дан ца луш хала бохург ду иза. Цунах мела хуьлуш деза ца аьлла хӀокхахь боху. لكبيرة، أي لثقيلة, чӀогӀа хала хуьлу и ламаз дан. Хьан? И ламаз لكبيرة ثقيلة, деза хуьлуш ду, хала хуьлуш ду дӀадахьа, إلا على الخاشعين, Делах кхоьруш берш боцчу. Цара хала ца до иза. Делах кхоьруча ламаз хаза ца до. Шайна ваджиб дуй, фарз дуй хууш, шайна тӀехь дуй хууш, хаза а хеташ, шаьш и мел дий, бусулба стаг вай, алхьамдулиллахӀ, вай Дала шен нийса новкъа тӀехь нисдина. АллахӀ далар а дойла вай ша цхьаъ варна тӀехь. Вай ламаз массуза ди. И ламаз ца деш хан дӀаяханий вай цкъа? Наггахь ламаз тиллача хьо, я вижина висина хьо, я цхьанхьа ваханчохь тилавелла, тилкхаза ваьлчахь. Хьан ламаз диш къала а хуьлу даг чохь бусулба стаг хаш, Делах кхоьручу. Сингаттам хуьлу боху цуьнга. И ламаз хан тӀекхаьчча, цхьа хӀума яйча санна хьийза бусулба стаг. Шен ламаз долу дела, шена тӀехь дерг, ваджиб дерг, хан тӀекхаьчна дела, ша дан дезарг долу дела. Амма мунафикъ стаг, я керста стаг, цуьнан ламаз дитар хӀумма доцург ду, Ӏеса стаг. وإنها لكبيرة, доккха ду шуна, ثقيلة, деза ду, хала ду шуна, إلا على الخاشعين. Делах кхоьруш берш боцчарна. Царна хала дац шуна ламаз дан. الساكنين إلى الطاعة, тӀаӀате тевжина болу. الذين يظنون моьттуш берш бу уьш, أي يوقنون, тешаш берш бу уьш. Цигахь يظنون моьттуш берш аьлча, зан, масала, цхьа шеко хилар ду-кх. ХӀинца кхузахь бусулба нахана خاشعين берш бу кхузахь хьахийна. الذين يظنون моьттуш берш бу уьш. Кхузахь йолуш йолу занна, вай юьйцуш йолу занна яц и моттар. ХӀунда аьлча Ӏарбоша лугӀатехь يظنون бохуш долу дош يوقنون بالضد лелийна. Яъни занна бохучун дуьхьал ма ду якъин боху. Дуй? Шеконний, билгалдерги. Хьоста ду-кх и ши ховший. Диканиг, вониг, Ӏаьржаниг, кӀайниг, дай, буьйси, стаг, зуди. Аддадаш ю-кх уьш. Марказашкахь Ӏамадо-кх уьш, дай? Диддаш ма ю уьш, хӀора хӀуманна ши дуьхьал дохуш. Дуьхьал хӀума ду. Изан оцу кепара хӀокхахь Дала занна хӀунда лелийна? الذين يظنون, моьттуш берш бу уьш. يوقنون, тафсир ма далийна хӀокхо. Тешаш берш бу уьш. Кхара Ӏарбоша дукхачу меттехь, Ибн Джарирс, ТӀабарис боху иза: العرب قد تسمي اليقين ظنا. Якъин бохуш дерг наггахь занна олий леладо Ӏарбоша. أحيانا نظير تسميتهم الظلمة. Масалан, Ӏарбоша аларе терра боху Ибн Джарир ТӀабари вара, رحمه الله، شيخ المفسرين. И зулмат бода боху ма дуй Ӏарбойн маттахь. الظلمة боху Ӏарбоша صدفة аьлла лелийна. وأيضا الضياء صدفة. Ӏуьйре бода, яъни кӀаролла Ӏаьржа бода, малх кхетта йолу серло, цу шиннах Ӏарбоша صدفة олу боху Ибн Джарирс. فكلمة صدفة بالسين والدال والفاء بمعنى الظلام وأيضا بمعنى الضياء. من سياق الكلام хьакхета хьо боху. Цо хьадуьйцуш долчу къамелах кхетар ву хьо, и цо дуьйцург дияъ ду, нур ду, серло, я бода бу. Къамелах хьакхетар ву хьо, а вуьшта и صدفة боху дош боданна лелийна, серлонна лелийна Ӏарбоша. كذلك تسمى المغيث صارخا, орца доьхуш верг а, орца лохуш верг а. Яъни орцах вала суна бохуш верг, орцан вохуш волу стаг а, шиннех صارخ олу Ӏарбойн маттахь. صارخ. صارخ. تسمى المغيث صارخا والمستغيث صارخا أيضا. Ӏарбойн лугӀатехь صارخ олу орца доьхуш волчунга, орца веанчунга шиннех. Изан ши дид ма вуй ши. Орца доьхуш, ва орца Дала ма хьоькхуш верг со ву, суна орца ведда вохуш верг кхин ву. Тхойши дуьхь-дуьхьал ма вара. Эцу шиннеха صارخ аьлла лелийна. وما أشبه ذلك من الأسماء التي سمي بها الشيء وضده. Эцнах ду-кх иштта боху, бӀоста дерг а хӀума. Ша долуш долу хӀума, цунна бӀоста дерг ший цхьана маьӀнехь лелийна Ӏарбоша дуккха а, والشواهد على ذلك боху ТӀабаричо. Цу тӀехь йолу шахӀид хӀун ю шен хьаяло? من أشعار العرب, Ӏарбойн шиӀранаш ю, أكثر من أن تحصى, хьо ягарйина вер вац, хьанна луъучу дукха жайнаш чохь шиӀраш йолчу. Цу чохь карор ду хьуна боху Ӏарбоша дид долуш долу маьӀна цигахь лелийна. Оцу кеппара Дала хӀокхахь يظنون бохуш дерг а, يوقنون, тешаш берш, хьакъикъатан ийман диллинарш бу кхузахь буьйцуш берш. الذين يظنون يوقنون, тешаш берш бу уьш, أنهم, шаьш хилар, ملاقو ربهم, шайн Далла дуьхьал кхетар болуш, بالبعث, къематдийнахь гӀовттабарца. وأنهم, шаьш хиларх тешнарш бу уьш, إليه راجعون, оцу Деле берзур болуш, في الآخرة, эхартахь, فيجازيهم, шайна цуьнца бекхам бийр болуш. Юха Дала боху: يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, ас шайна ниӀмат делла долуш долу хӀума хьахаде шайна, بالشكر عليها بالطاعة, суна муьтӀахь хиларца хастам беш шайн Далла, وأني فضلتكم, ша шу баз ма бинера, أي آباءكم, шу дай, على العالمين, Ӏаламаш тӀехь базбинера ша, عالمي زمانهم, шайн заман Ӏаламаш тӀехь базбинера ша уьш, шу дай. И хан хахье шайн, боху Дала. واتقوا, خافوا, шу кхера, يوما, оцу дийнах, لا تجزي فيه نفس عن نفس شيئا, цу ден чохь цхьанне дегӀо вукху дегӀан кхачам бийр боцуш, هو يوم القيامة ду иза. ولا تقبل بالتاء والياء, ца деана, яъни ولا يقبل. Вай доьшуш долу Къуръан тӀехь юккъахь Къуръан нассанца, ولا يقبل аьлла ду, بقراءة حفص. Кхечу къираатехь ولا تقبل аьлла, хӀинца Жалалайн тӀехь تقبل дийжи кхо, ва вай доьшуш долу Хьафс къираатца يقبل аьлла ду, дуй? Изан и боху кхо, иштта а деана, я ца деана. ولا تقبل, къобал ца деш, منها, шайгара, شفاعة, цхьа а шафаӀат, заступничество ю, тӀехӀоттар къобал дийр доцуш де ду иза, ليس لها شفاعة, ай шайна доцуш شفاعة, فتقبل, и къобал дан, فما لنا من شافعين, тхуна вац шафаӀат дан цхьа а аьлла. Яъни хӀинца хӀокхахь бохуш дерг хӀун ду? واتقوا يوما, шу кхера оцу дийнах. واتقوا اليوم аьлла Дала маърифат ца далий, накират далий. واتقوا يوما, أي أي يوم من الأيام санна. واتقوا يوما, къемат де ду иза. Накират далош. Оцу дийнах кхера шу, لا تجزي نفس عن نفس شيئا. ДегӀо кхечу дегӀан цхьа а пайда бийр боцуш, цунна кхачам бийр боцуш, дан хӀумма а доцуш боху ду-кх. Йовмул-къияма ду иза. ولا تقبل منها شفاعة, я шайгара шафаӀат къобал дийр доцуш. ХӀинца хӀокхахь, ولا تقبل منها, шайгара къобал дийр доцуш شفاعة, шафаӀат аьлча СуютӀичо маьӀна дикх, أي ليس لها شفاعة, я шена шафаӀат дан а доцуш. أي ليس له, оцунна доцуш, оцу керстаган شفاعة, шафаӀат дар. Аслан дан дац цунна шафаӀат дар. Кхузахь СуютӀичо цуьнгара къобал дан шафаӀат дан дац аьлчи, СуютӀичун, рахьимахуллахӀ, цуьнан диккъаташ, тонкосташ ду иза. ХӀунда аьлча шафаӀат дан а дац аьлла ма яц и иӀтикъад ахӀлу-сунна. ШафаӀат долуш ма ду къематдийнахь. ГӀо дар ду, тӀехӀоттар ду, Ӏеса хилла болу умматах нахана Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шафаӀат дийр хилар ду. Дела цхьаъ веш, Дела цхьаъ вар, бай цхьа а хӀума дина а воцуш хӀокху дуьнен чохь. Хьакъикъатан цхьа а аллиг, цхьа а Ӏамал йина а воцуш, لا إله إلا الله, АллахӀ бен кхин Дела вац аьлла. Оцу тӀаьхьа волуш, кхин бала вон дерг лелийна а волуш волу стаг, жоьжахати чохь хьакъикъатан и хилчи, цу чуьра аравоккхур волуш ма ву иза. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀатца. Цхьа Ӏоз, لا إله إلا الله аьлла, цуьнца теша а тешна, Дела цхьаъ вина, цуьнца цхьа а накъост ширк дина а воцуш, цкъаллиг воцу АллахӀ ширк деш воцуш, оцу тӀехь и веллехь, кхин цхьа а Ӏамал йина вацахь, оцу цхьанна дашо АллахӀа шафаӀат дайтина аравоккхур волуш ма ву. Иза ма муӀтазили раъй ю, иза шафаӀат хир дац къематдийнахь цхьанна. ХӀоранна ша динарг хир ду, цхьаьнгге гӀо хир дац, гӀо хир ду. Сий долу элчанера. ШафаӀатул кубра, ахӀлу-сунна вал-жамаӀа вайн Ӏакъида ма ю. ШафаӀатул кубра, доккха шафаӀат ду, сий долу элчано Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахати баха хьакъ хилла болу Ӏамалш, вонаш дукха хилла дикачарал, юьстах баьхна, элчано, Ӏалайхиссалам, шафаӀат дина жоьжахати ца бохуш, ялсамане бахийта. Дала цунах къинхетам бина шафаӀат. Макъамул Махьмуд ма ю и вай хӀора мел кхайкхаш деш долу доӀанца. Изан шолгӀа жоьжахати чу баханарш, цхьа дика Ӏамал ца хилла, веккъа Дела цхьаъ варца хилларш, жоьжахати чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бес-бесара хир бу ца аьлла, шен умматах болуш нах, аль-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай, бӀаьрг негӀар туху сахьтана цу чу дахарх. И цхьаберш хьарккел, цхьаберш голлел, цхьаберш гӀодаюккъал, цхьаберш логгал, цхьаберш дӀахьарчийна оцу цӀаро багош, дегнаш доцурш. Дегнаш лаьтташ хир ду церан дага ца деш. И хӀун дара и дага ца дагадар? Цу чохь хилла долу ла илаха иллаллах. Оцу дега чохь цунна хилла долу лаьтта тӀехь цо Дела цхьаъ вина, цуьнца цхьа а ширк ца деш, оцу тӀехь волуш и валар бахьана долуш, Дала дог лардеш цунна Ӏазапах, кхидолу дегӀан Ӏазап луш. Амма Элчано, Ӏалайхиссалам, ша Деле шафаӀат деха, Деле деха а дехна: «Я Мухьаммад, араваккха жоьжахати чуьра». Мискъала зарратал ийман шен даг чохь хилла. Мискъала зарра, атом, молекула, кхин тахана жима хӀума ю-кх иза. Оццул АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца ширк ца деш велла волуш волу стаг, иза араваккха оцу чуьра. Цхьана хан чохь жоьжахати чуьра ара а баьхна, хи чохь лийча а бина, кхин болу ялсамани чохь болчарна санна догӀмаш а дала, Дала ялсамани чу бохуьйтур болуш бу. АллахӀ Дала цу чу дахар а доцу жоьжахати чу, ялсамани чу доьлхучарах дойла вай. ШафаӀат а шеко йоцуш, вай иӀтикъад, вай Ӏакъида тӀехь уггар коьрта масъала ду. Цхьаверг хуьлу цхьацца къамеле ладугӀу, шафаӀат хир дац кхин, муӀтазили раъй ю иза, боьха раъй ю иза. МуӀтазили, церан раъй ю иза. ШафаӀат хир дац боху. Амма шафаӀат хир долуш ду, уггар хьалха Элчано дина шафаӀат хир ду, Ӏалайхиссалам. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь билгал ма-дарра, шахӀидо шен гергарчарна 72 стаг, 73 стаг, царна дийр долу шафаӀат чу ду, хьахийна ма ду уьш. منصوص منطوق متفق عليه. Шена тӀехь барт тайна, Бухари, Муслим чохь хьадаьхкина ма ду уьш, бух болуш хьадисаш ма ду уьш. ШафаӀат хила хилар. Хьакъикъатан бакъдолуш, бух болуш хьадис ма ду, доттагӀаш вовшийн шафаӀат дийр ду. Йиша шен вешин шафаӀат дийр ду. Дела цхьаъ веш, суннатехь йолуш, бусулба йолуш, елла йолуш йолу йиша стаг хилча, и цуьнан ваша Ӏеса хиллехь, Дела цхьаъ вар тӀехь волуш, цуьнан ширк деш воцуш, Ӏеса волуш, оцу йишас шафаӀат дийр ду аьлла хьадис ма ду. Хьакъикъатан сахьихь долуш, бух болуш. Иштта хьадис ма ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доттагӀий шайн дуьнен чохь вовшийн бевзаш хилларш. ДоттагӀий юха бевзаш хилларш. Цара шафаӀат дийр ду аьлла хьадис ма ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу бахча боьлхуш, цу чохь царна вовшийн шайн дуьнен чу бевзаш хилла болу доттагӀий байна. Шайца цхьаьна вистхуьлуш, бевзаш, цхьаьна арабовлуш хилла накъостий карор бац царна шайца. Иза уьш вовшах кхаьчча, ялсамани чу вовшийн бевзаш хир бу, тӀе а бахча цара хоттур ду: «Хьенех гайний шуна, минех вайний шуна, и гайрий шуна, ца гайра шуна?» Цара эр ду: «Валлахи, шайна ца карийра иза кху чохь». Цара лохур ву иза, шайн доттагӀа. Дикачу доттагӀаша, накъосташа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доттагӀалла дуьйцучу меттехь: «Хьайн бусулба ваша, вон деш валахь, дика деш валахь, гӀо де ма», аьлли. Дика доттагӀчун сифат ду иза. Хьайн доттагӀчунна гӀо дар. Дикачу доттагӀчун сифат ду иза. Вон деш валахь, дика деш валахь, иза и бохург ду доттагӀаша. Сахьабаша аьлла: «Я Расулаллах, цо дика дечу хенахь доттагӀалла дийр ду, оха накъосталла дийр ду, тӀехуьттур ду. Цо гӀо дечу хенахь муха до оха? Вон хӀума дечу хенахь цо гӀо дийр ду. ГӀо чу ман гӀо дийр ду, я Мухьаммад?» И вон хӀума цуьнга дойтур дац. Цуьнга ма де эр ду, и сацор ву-кх. Цуьнга дойтур дац и вон хӀума. ГӀо дац иза. Иза кху дуьнен чохь накъостий хилларш, доттагӀий хилларш дӀакхаьчча, вовшийн лохур ву цара, вовр ву церан шайн воцург. Эр ду цара: «Вац вайна юкъахь. Мичахь ву те?» аьлла лехча, царна ялсамани чу карор вац иза. СубхьаналлахӀ. Цу чохь цара ца карийчий, вовшах а кхетта, уьш гӀур бу АллахӀе деха: «Я АллахӀ, дуьнен чохь хьо цхьаъ вар тӀехь волуш тхан доттагӀа вара-кх, тхан накъост тхоьца. Ӏеса вара иза, декъаза хӀуманаш дара цуьнца. Делахь тхан доттагӀа вара-кх, я АллахӀ. ШафаӀат доьху-кх оха хьоьга, яъни гӀо доьху-кх оха, араваккха хьан», аьлла. Хьо цхьаъ веш ма вара иза, цхьаъ вар тӀехь ву иза, Дела цхьаъ веш ву, бусулба ву иза. Вахана-кх и жоьжахати. Дика Ӏамалш ца хилла, вонаш сов ду, ша дина вочу хӀуманаш царна. Но Дела цхьаъ веш вара, цуьнан цхьаъ накъост ца веш. Аса доттагӀаша лохур ву иза, цара шафаӀат доьхур ду, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала царна жоп лур ду, аравоккхур ву цара шайн доттагӀа. Шайн доттагӀа валош ялсамани чу хьабогӀур бу уьш, кхоччуш цу чохь ниӀмат оьцур ду цара. Яъни и доттагӀа араваьлла. ДоттагӀаша доттагӀашна шафаӀат дийр ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀокхахь шафаӀат дуьйцуш дерг: «ولا يقبل منها شفاعة». Шийгара шафаӀат къобалдийр доцуш долу де хьахаде шайна аьлла, Дала хьадалийчи, муӀтазилаша хӀокхахь далил лаьцна, хӀокху чохь шафаӀат хир дац боху Дала, цхьаммо вовшийн гӀо дийр дац аьлла муӀтазилаша. Царна рад дина тӀаккха Ӏеламнаха. ХӀан-хӀа. Кхузахь АллахӀ Дала хьахийна долуш долу шафаӀат хирг хилар кхечу аяташ тӀе а нисдина, хьадисаш дукха ду вай чоттина ца довлалу шафаӀат хирг хилар, вайца дийцинарш, вай ца дийцинарш, вайна ца хезарш, вайна хазарш дуккха ду-кх уьш. Иза хӀокхахь: «ليس لها شفاعة فتقبل», элира кху тафсирехь Суютис, рахьимахуллахӀ. Цуьнан уггар диккхачех ду иза боху. Яъни, «ليس لها شفاعة», оцу керста нахана шафаӀат дан а доцуш, церан дан ма дац, керста стагера шафаӀат хир ма дац. Керста стаг и аслан валахь, цунна тӀе а хӀоьттина шафаӀат хир дац, я цуьнгара шафаӀат хир дац. Керста стагера шегара хир дац шафаӀат, я оцу керста стагана гӀо дан, иштта хир дац шафаӀат. Дела цхьаъ веш и велла вацахь, оцу тӀехь хилла вацахь. Цуьнан шахӀид, цуьнан далил уьш дуккха ду. Царах цхьаъ вай хьадалийча, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа уггар декъал бинчарах хилла волу ИбрахӀим ву-кх иза. Цуьнан да Азар, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен сахьихь долчу хьадисехь ма дийцина: ИбрахӀим къематчу дийнахь вогӀур ву, ИбрахӀим волче цуьнан да Азар. Модаш вуьзу, ченаш вуьзу, текхаш, воьлхуш, хьашавелла, эшнаш хилла, сийсазваьлла, шен кӀант волчу вогӀур ву иза: «Я ИбрахӀим!» ИбрахӀим хьакъикъатан да ма ву иза, Ӏалайхиссалам, цуьнан хилла. Дуьнен чу цунна дага а вогӀуш, жима волуш цуьнца а левзина. Шен деца. Яъни цунна дага а вогӀуш, цуьнан да ма вуй, Къуръан чу аят ма ду, ша хьуна доӀа дийр ду Деле аьлла, элча. Элча хилла волу ИбрахӀима шен дена, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дена Азар доӀа дийр ду ша хьуна тӀехь Деле, хьо тилар чохь ву аьлла. Дитира-кх цо хец: «رب لا تخزني يوم القيامة». Я АллахӀ, ша сийсаз ма велахь къематчу дийнахь. Къематчу дийнахь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан да Азар вогӀур ву: «Я ИбрахӀим, хьо шен кӀант ма вара. Ша хьан да ма вара. Вайшинна юккъехь гергарло дац, уггар чӀогӀа гергарло дай кӀантий. Ша хӀокху хьолехь волуш Ӏадвуьтур ву ахь, хьо вацар лаьттахь, пайхамар хилларг. Тахана хьан хьал дика ма ду. Хьайн хьал таделча, ша Ӏадвуьтур ву ахь. Вай, ша хьан да вац кхин хӀума ца хилча», бохуш, воьлхуш, хьаставелла, хьашвелла, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, эр ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай шен да, ша ма чӀогӀа бехира хьоьга дуьнен тӀехь хӀара хӀума хир ду. ХӀара де ма дара ша хьо кхерийна. ХӀара хӀума хир ду ма бехира ша хьоьга, хьо муьтӀахь ма ца хилира шена. اليوم يا إبراهيم. Тахана ма ву ша. Яъни тахана муьтӀахь ву ша, ахь бохург дийр ду ша». انتهى الأمر. Болх чекхбаьлла, тахана Ӏамал ма яц къобалъеш. Амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, керстаган шафаӀат хир долуш дац цхьанне керстаган. Царах тӀехӀотта Дала шафаӀат лур дац боху элчано, Ӏалайхиссалам. Амма бусулба наха Дела цхьаъ вар тӀехь хьо хиллехь, мел Ӏеса хиллехь, жоьжахате ваханехь шен Ӏасаллица. Дала оцу элчан, Ӏалайхиссалам, шафаӀатца, доттагӀийн шафаӀат, йишин шафаӀат, шахӀид шафаӀат, дуккха шафаӀаташ ду цигахь. Амма хӀокхахь Суютис бохург: «ليس لها شفاعة فتقبل». Цунна да доцуш шена шафаӀат. Цо и дан а дан, цуьнгара къобал а дан. Цунна, яъни, оцу керстаган дан дац шафаӀат дар. Оцу стаг, хӀара ша стаг керст валахь, оцу керст стаго кхечунна шафаӀат дан дац цунна и бакъо. ХӀара ша керст хилча бусулбачо оцу керстачунна дан дац шафаӀат цу дийнахь. Бусулбачарна вовшийн дийр долуш ду и шафаӀат. Дела цхьаъ вар тӀехь хиллачара. Тавхьид тӀехь хилла, оцу тӀехь беллачарна ду и шафаӀат. ИбрахӀим цигахь куьйгаш айбина доӀа дийр ду, воьлхур ву иза. Я АллахӀ! ХӀора пайхамарна доӀа делла Дала, хӀора пайхамарна дина долуш долу цхьацца доӀанна Дала жоп делла. Яъни пайхамарша муьлхха доӀанашна делла жоп. Делахь шена выбор, олу вай, харжам царна Дала хӀора пайхамарна доӀа делла, хьайна луъург деха хьайна аьлла. Ша шена цхьаьна. Даудан Дала эчиг муьтӀахь дина. Тахана вай ла ладина, кхехка а дина, цунах пхьераш, цунах бан безаш болу болх. «وألنا لداود الحديد». Дала эчиг цунна муьтӀахь дина, цо хьа а эцна, эчиг бод санна лелош хилла шена лууш, озо, яхъ, я хӀоъ дан, эчиг Дала муьтӀахь дина. Сулайман, Ӏалайхиссалам, я АллахӀ, цо шена дина доӀа хӀун дара, цунна шена делла харжамехь. Хьалха тӀаьхьа ахь цкъа а цхьанне делла кхин лур доцуш долу паччахьалла ма шена. АллахӀ Дала акхаройн мотт хууш, зингатийн мотт хууш, мехаш я омранца лелуьйтуш, хӀокху дуьнен тӀехь тӀаьхьа хьалха цкъа а хилла, я хӀокхул тӀаьхьа къематде даллалц хир доцу паччахьалла делла, паччахь хилийтира Сулайман, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийдолу Мухьаммаду, Ӏалайхиссалату вассалам, шена делла долчу доӀан, хьайна луъург хьайна деха аьлча, шен харжамехь: «رب أمتي», саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат, шен уммат гӀайгӀийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъал ма доккха гӀиллакх долуш ву Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнца вай мел гӀиллакх хила деза тӀаккха. Цуьнан суннатца вай мел чӀогӀа хила дезаш дара хьакъикъатан. Къематчу дийнахь массо а Дала мел ваийтина пайхамаро шена-шена делла долу доӀан, шен-шен доӀанаш дина, Мухьаммаду, Ӏалайхиссалам, шен йоӀ ФатӀимат ца йийхира. Цо ца элира сан зуда Хадижа. Цо ца элира Хьасан, Хьусайн, шена дукха безарш. Цо массаьрга даржийра: «أمتي يا رب». Дерриг уммат. «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъал ма доккха гӀиллакх долуш вара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан суннатца гӀиллакх ца леладар ду, бидӀат мел долуш долу хӀума леладар. Иза цуьнца оццул гӀиллакх доцуш муха лелар ву стаг, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен ша верг Ӏадвитина, массарна Ӏаламан даржийна хилча: «أمتي يا رب». Иза хӀора пайхамарна Дала доӀа деллера, цу доӀина цара жоп луш Дала. ИбрахӀим цу дийнахь куьйгаш айбина воьлхура: «Я АллахӀ, ахь шена делла долу доӀан, ша доӀа ца дира хьоьга: رب لا تخزني يوم القيامة, оцу къематан дийнахь со сийсаз ма велахь», Къуръан чу насс ма ю. Иштта аьлла доӀа ма дина ша шена ИбрахӀим: «رب لا تخزني يوم القيامة, со сийсаз ма велахь къематан дийнахь». И доӀа динера ша шена, я АллахӀ: «فأي خزي أخزى من أبي الأبعد». Тахана хӀоккхул сайн да сийсаз, гӀо, боьха жоьжахати воьдуш, оцу хьолехь гаралла сийсазло хӀун ю шена, я АллахӀ? «فأي خزي أخزى من أبي الأبعد». Оццул шена да генаваларал, наха тӀе пӀелгаш хьийжош, ИбрахӀим да вора жоьжахатахь бохуш. Цул йоккха сийсазалла хӀун ю? Ахь шена жоп лур ду ца аьллера, я АллахӀ? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дех Дала зий гӀийр йо, яъни гена ю иза. ГӀа-маржахь, яъни хӀара генаш вевзаш ю-кх и акхал. И гена йийр ю Дала цунах. Хьайн когашка хьажал, я ИбрахӀим, эр ду цигахь Дала. ДӀахьаьжча, шен дех къаьхкар ву иза. Цунна евзур яц иза. Цуьнан дех йина ю, масех йина Дала хуьйцур ву иза. Гена. Цхьанне ша кхоьллина долу халкъ юкъахь цунна и да вуй ца хаийтархьама. ИбрахӀим сийсаз ца вархьама, цунна тӀаккха дог Ӏоьжур дац цунах, зийгӀанах. Когаш тӀе лаьа жоьжахати чу кхуссур ю и зийгӀа. Сийдолу элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эццахь ИбрахӀим-пайхамар Дала сийсаз вийр вац. Цуьнан доӀина жоп делла: «رب لا تخزني يوم القيامة». Къематан дийнахь со сийсаз ма велахь аьлла, цо дина долуш долу доӀа. «ربنا لا تخزنا يوم القيامة». Дала сийсаз ма дойла къематан дийнахь. Цу дийнахь и мушрик хилча, керста хилча шен дена, дохо хир дац. Изан и керста хилча, хӀокху СуютӀис ма-аллара: «ليس لها شفاعة», шена шафаӀат доцуш хир ву иза, «فتقبل», цуьнгара къобал дан бохург ду, яъни дан а дац цунна аслан. Далхьара и шафаӀат дар, и шафаӀат дар оцу керста охьалу валхьара, тӀаккха хир дара цунна и шафаӀат. Изан ИбрахӀим шафаӀат охьалунах ма вуй пайхамар. Цо шафаӀат дийр ма дарий шен дена, важа цуьнан да охьалу хиллехьара. Цунна дан шафаӀат аслан дан а дац. «ليس لها شفاعة فتقبل», цуьнгара и къобал дан. Амма кхидӀа дерг, Дела цхьаъ веш хилчахьана, мел Ӏеса хиллехь, кхин хиллехь, АллахӀ Дала шафаӀат дойтур ду боху сийдолу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай иӀтикъадехь, вай тешна ду и шафаӀат хирг хилар. Цунах ца тешаш берш, царна хир дац-кх иза. ХӀунда аьлча уьш ца тешни дела. Дала хьакъикъатан шайна хьаделла нассах ца тешни дела. АллахӀ гур вац къематан дийнахь бохуш берш, царна гур вац-кх иза, цара харц дини дела. Дала шайга бохуш дела. Ал-Ӏиязу биллахӀ. «ولا يقبل منها شفاعة», шуьгара шафаӀат къобал дан цу дийнахь. «ليس لها شفاعة», шен шафаӀат доцуш, «فتقبل», цуьнгара къобал дан, «فما لنا من شافعين», аьлла, кхечанхьара аят ду кху хьадалийна. Тхуна дац цхьа шафаӀат. «ولا يؤخذ منها عدل». И де ду и шена чохь цхьаьнгара нийсо, «أي فداء», мах хьаоьцур боцуш, ахча а делла хьаэца хӀума дац цигахь. «ولا هم ينصرون». «ولا هم», уьш хир бац, «ينصرون», цу дийнахь, «يمنعون من عذاب الله». Делан Ӏазапах цхьаммо буха тухур бац уьш цу дийнахь. Керста хилларш, мушрик хилларш, عياذا بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.